Uqbel kan ad ruḥeɣ, dɣa tura akkagi i d-ssufɣen di la page Facebook n la JSK, ssufɣen-d la tenue-nni n la JSK s la marque Ouzou, xedmen-tt-id, donc quand même, j'ai fait une capture akkagi s lemɣawla, bac ad d-twalim les motifs, ayen akkit la marque Ouzou neɣ la tenue n la JSK, ad twalim Ḥemrun, d netta i tt-id-yersen. Voilà, Ouzou, ha-tt-an. Voilà, d Ḥemrun i tt-id-yuqmen, i d-xeyyren bac ad d-iprezenti la tenue-akini, JSK, ha-tt-an la tenue n la JSK, bla ccek s yes ara turar azekka, il y a des motifs, bon, xedmeɣ-d c'est animé dinna, zemreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet yiwet, zemreɣ ad tent-id-sɛeddiɣ. Ad d-nesɛeddi, ma tebɣam, yiwet yiwet, un instant, un instant, ad d-nesɛeddi yiwet yiwet les images-akini, bac ad d-binent mliḥ, bac ad tent-id-twalim, amek i tt-id-texdem la JSK. Donc, voilà la tenue exactement. Amek-itt, akka tt-id-tettwalim dakini, yersa-tt dakini d Ḥemrun, voilà, tettwalim les motifs akini n dakini. Aywa, ad ten-id-nessemɣer, ad ten-id-twalim. Voilà, tettwalim Ouzou. Voilà, tettwalim d akka dakini. Akken tettwalim les motifs akini, akka dakini, ur neẓra d acu i d lmeɛna-nsen. Bon. Wakini, umbeɛd ad d-nawi fell-asen, ad aɣ-id-sfehmen d acu akk i d lmeɛna les motifs akini, c'est des motifs berbères i qqaren. Voilà, donc, akkagi, bien sûr, ad d-ilin les commentaires fell-asen ar zdat umbeɛd. Donc, takini d yiwet i d-wwin akkagi, Ouzou, Ouzou, akka tt-id-tettwalim dakini, akka tura i d-ffɣent les images akini, donc, va ad tent-id-twalim, ad tent-id-nesken akkagi, la JSK, Ouzou, voilà, ata Ouzou, voilà Ouzou, amek, akini, la tenue akini n la JSK, akka tt-id-tettwalim dakini. Voilà. J'espère quand même, c'est une exclusivité. Ssufɣeɣ-tt-id rapidement. Twalam-tt-id, s wayakini i ssarameɣ.